David atila, "This is our time, let us kill our enemy." David atila, "Ine te milimo yandiyi, uyu musubwa wakwa Lesa." Amuleka afuma. And when I read this scripture, I say, how many of us who can meet the enemy and have an opportunity iya kumuwela, iya kumushoba, iya kumuma, iya kumwipaya, elo twatila fye Lesa fyomwine? Hey, so David nero alelemba ukutila akubula Lesa, akubula Lesa fye inelo nalolesha omweo wandi, akubula Lesa, abalwani abalekonka omweo wandi inga baminine fye omutuntulu. Nomba pa mulandu wakwa Lesa ine nabako, ine namulumbanya Lesa, pantu nimbona obukulu bwakwa Lesa. And when you go reading, it says, ine napuswike fye ngakoni kulukose, ukupusuka fye ngakoni kulukose. Nali nokwipaiwa, mu bumi bwandi bwali in danger, napusuka fye kulukose. Nomba akubula fye Lesa inga nalifwile. So he's reflecting on his life, alefwayamo n'obumi bwakwe n'okutampa okupenda ifyo Lesa acita mu mweo wakwe, ukutila apa nalipuswike, apa nalipuswike, apa nalipuswike. Haleluya! Tulefwa tulande pa mutwe oletila akubula Lesa. Bebe nomupalamene nabwo ati akubula Lesa. Nshishiba akubula Lesa babusokololo kwaya ingate Lesa imwe inga nikwisa mwimba maba maba akubula Lesa bambi apa inga baba mumaba ingomo bemba ingomo bachilisha pantu ishi balikwata. Akubula Lesa ba WCF bamwapa inga bachilisha vyako vyako vyako. So ino tulelolesha akubula Lesa fwe baba mukati kamayanda bamwenga wailolesha nokuilolesha wamoneko wafumine nomwina mobe mukutendekerako fye kunsala mumayo limbi nolupwa lwali kukene batila omwana kashi uyu tatulemufwaya, batila omwana uyu tatulemufwaya. Mwaikala babili mwatontonkanya tufileke nangu wawe akubula Lesa ingatamwali nabo pantino twailolesha fwelene twaimona okupelelwa twalifikile pali pointi yakutila katulekane pantu ulupwa lwalanda, pantu abafyashi balanda, pantu bayama balensunga balanda ati eka mwaumyaka kuwayawaya fye tukamoneko bakafika ala mwandinelo basa akupala nele wikala mukati ako chupo chobe waibukisha amashiwi ya chitendekelo cha chupo chenu inga wamona ati walafumamo waibukisha ati bayama batile tukamoneko fikaya waibwelamo wabwesha tufipe waikala ati mayo weleseko baba wawinga wamye chupo chandi eko uli akubula Lesa akubula Lesa bambi nefyupo tusanga fye muno mwine mu church. Haleluya! Bakusanga fye mu church uleimba mayo niwe bakasaplano batira kasaplano kalya kalyololoka kalyololoka amona masaplano amona makololoka amona mono mukashi. Haleluya! Ba reverend echo limo tachifwaikwa kuli ba youth mu church yonse, my brother, my brother, my brother kwisa brother ni mushakunganda. Haleluya! Mukalapuswa efyupo mukulaita brother brother sana. Haleluya! So ile tulelolesha twamona ifyo twaenda bambi nelo baikala mukati ka mayanda yabo mukwikala kwabo kwaba efintu fimwe efichitika ifitintanya emyeo Yesu kwaba abantu abatulwisha mayo nelo twaba mufyupo bambi baupa kufyupo baume bambi tabaishiba Lesa bambi abana kashi bambi tabaishiba. Taishiba Lesa. Lelo umuntu umo mukati ka cupo alishiba Lesa. Aletile nga aikala ati awe cupo ici. Awe uyu katwishinga na mayo bakwaba na bana mayo bakutila lucelo celo. Ni mu Lusaka ndefimona ifi mayo. Lucelo celo na mayo nanwa. Elyo waingilila mu mwe Lesa wa maka yonse. Ena mayo uyu ofwilamo abana babukile shani, ifyakulya fili shani pa ng'anda, nimpyanga nabana nabalesuka imbale, ifyakulya fyalaba shani pa ng'anda. Lucelo celo 06 na mayo dizzy. Elo limbi uyo na mayo tulemona aliba dizzy, limbi tatwamwishiba fye, limbi aliupwa kuli MCF wa mu church. Tate ngalolesha atila, we Lesa wandi, we Lesa wandi, kwaba amesho yatendekela fye mukati ka ng'anda. Amesho lile watila kamuleke fyoyu wailolesha, watila we Lesa wandi, akubula fye iwe kwene ici cimayo ngana citafye ici cimayo ici. Pamulandu wakwa Lesa bamwe fye fyupo fyaikala, baisa batila fyalapasangana, bayoda babwela, awe mayo tekeni umutima, tefyo bekale fi baumfwa n'amafunde n'eng'anda yacita shani yaikala. Akubula Lesa fimwe fyupo nga fyalipwa. Ha.